Puasa adalah junah atau benteng. Puasa memiliki makna pula menahan atau kada melakukan apapun, sehingga puasa merupakan ibadah nang harus dijalani dengan kesabaran. Ini dipadahakan Ustadz Husaini Sahlan, S.Hi., M.Hi., di Kultum Ramadan jeda Tarawih malam ke-23 Ramadan 1445 Hijriah di Musala Al-Muhajirin, Jalan Pangeran, Banjarmasin Utara, malam Selasa 1 April 2024. Puasa adalah junah atau benteng. Puasa memiliki makna pula menahan atau kada melakukan apapun, sehingga puasa merupakan ibadah nang harus dijalani dengan kesabaran, ketahanan dalam menjaga diri dari beragam nang bisa membatalkan sahnya puasa atau menggugurkan pahala. Maka dilarang melakukan maksiat wan perkara negatif, sebab kada hanya menambah dosa tapi dapat pula menggugurkan pahala puasa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menegaskan bahwa puasa merupakan tameng sekaligus benteng pertahanan penting dari segala perbuatan buruk hingga panasnya api neraka. Ini menunjukkan bahwa puasa sebagai benteng dari neraka bagi urang nang melakukannya, yaitu urang nang kada badusta wan menggibah, karena dapat membakar, merusak, wan menghapus benteng tersebut. Ini dipadahakan Ustadz Husaini Sahlan, S.Hi., M.Hi., di Kultum Ramadan jeda Tarawih malam ke-23 Ramadan 1445 Hijriah di Musola Al-Muhajirin, Jalan Pangeran, Banjarmasin Utara, malam Selasa 1 April 2024. وقال النبي: الصيام جنة. Puasa itu adalah junnah. Junnah itu benteng. Maka Nabi menyebutkan puasa itu benteng. Puasa itu penjaga. Sampai secara bahasa, puasa itu maknanya adalah menahan. Dari kata صام يصوم صوما وصياما, yang makna asalnya adalah imsak. Imsak itu menahan, imsak itu berdiam, imsak itu tidak melakukan apa-apa. Dulu ada ibundanya Nabi Allah Isa dihina, dimaki, dicaci, disumpahin, macam-macam, dibully lah. Ya, karena beliau hamil tanpa suami. Maka ketika beliau dihina, tentu marah, Pak. Tapi apa kata beliau? إني نذرت للرحمن صوما. Sesungguhnya aku bernazar dengan Tuhanku saum. Apa saum? إمساكا عن الكلام, menahan bicara. Ini yang susah, Bapak Ibu. Kita kalau salat tahajud jago, salat tarawih hebat, witir hebat, belum tentu bisa menahan lisan. Maka ternyata pertahanan adalah juga adalah saum. Ya. Diam itu adalah saum. Orang yang diam, kata Abu Ubaidah, namanya saum. Ada yang nanya, "Ustaz, ada tetangga." Ustadz Husaini Sahlan menyatakan, ada beberapa rasa kebahagiaan nang kita rasakan wayah puasa, yaitu urang nang bisa mengendalikan emosi selawas berpuasa karena dapat menahan untuk kada membalas perbuatan nang dilakukan pada kita. Ustadz Husaini Sahlan meminta jamaah untuk bisa mempertahankan benteng dari segala ujian nang bisa mengurangi nilai puasa. Yang kedua, وإذا لقي ربه, pas kita bertamu nih lawan Tuhan kena, maka فرح بصومه, inya bahagia karena puasanya. Bahagia karena puasanya. Kenapa? Karena puasa nanti akan datang, الصيام والقرآن, الصيام itu puasa, Quran akan datang ke akhirat. Lalu akan ngasih syafaat. Apa kata puasa? يا رب، منعته الطعام والشهوة. Inya menahan makan dan syahwatnya demi aku di waktu siang, بالنهار. Maka kukasihkan dia syafaat. Al-Quran juga bilang begitu, يا رب، منعته النوم بالليل. Dia tahan kantuk, dia tahan tidurnya demi aku untuk melaksanakan membaca aku, kata Quran. Maka kukasih dia syafaat. Sehingga beruntunglah nanti kita ketika berjumpa dengan Tuhan dengan puasa kita. Dalam kesempatan ini, sehabis kultum, pengurus Musala Al-Muhajirin Banjarmasin menyalurkan bantuan berupa paket lebaran gasan Ustadz Husaini Sahlan.